Шатайпанчу башхаллица къаьсташ яра Нохчийн Республикан хьакъ йолу артист Юнусова Малика, дуьххьара вайн махкарчу кхоллараллин дахарна юкъайогӀуш дуьйна. ХӀинца а цуьнан сирла амат карладолу вайн эсехь, безам бийца ца юьтура жималло эфирехь схьахезча. Къона, хаза, зевне аз а долуш яра цу хенахь Юнусова Малика. Ирчам хӀинца а яц Маликан. Делахь а йохуш сцена тӀера дӀа а яьлла, къона эшарлакхархой Ӏамош ю тахана иза. Ясмина аьлла цу тобанна цхьа тайна хаза цӀе а тиллина. 9 шарера 11 шаре кхаччалц хан йолу мехкарий бу Ясмина тобанна юкъахь Юнусова Маликас Ӏамош. Уьш иттех ю, хӀоранна а шен амал а йолуш. Царах кхоччуш говза эшарлакхархой бан доккха собар а, къегина похӀма оьшу. Делан къинхетам цӀе дерриге а Юнусова Маликица долуш ду. Ясминийн куьйгалхочунна хаьа хӀора эшарлакхархочун башхаллаш йовза а, кхио а езий. Сцени тӀехь болх баран алсам зеделларг долуш йолчу Юнусова Маликина хаьа, уггаре а хьалха эшарш лакха луучо шен аз оьшучу кепехь дӀахӀотто дезий. Берашна гӀо-накъосталла оьшуш болх бо иза. Малика Юнусовас оха кхузахь эшарш Ӏамош, репетицеш еш, схьаоьхуш, ах шо хан ю. Тхойшинна уггар дукха хазахеташ йолу эшарш, Макмежой эшарш, кхийолу эшарш, даймахках лаьцна эшарш ю. Конкурс тхо кхузахь тӀаьххьара оцу Димаев Ӏумари конкурсехь дара тхо, цигахь первое место даьккхина. Нохчийн къоман музыкальни культуран баххаш Ясмина тобанерчу мехкарша довзуьйту гӀерташ къахьоьгу Юнусова Маликас. Дукхахьолахь нохчийн халкъан эшарш ю зудабераш дӀаолуш. И данне а дац уьш эстрадехь къехка бохург. Ясмина тобанан репертуарехь алсам ду нохчийн эстрадни иллеш а. Ткъа уьш Ӏаламат говза дӀаолу мехкарша, ладоьгӀучун самукъадоккхуш, мел ладегӀарх кӀорда ца дойтуш. Оьздангаллин цӀийнехь болх беш волчунна массарна а хаьа, тахана оха берашца болх бар хала ду, хӀунда аьлча хӀорш Шайн амалш йолуш ду, хӀара бераш сан вовшах къаьстта Ӏамош долу, дукха хан яц цхьа ах шо бен. ТӀаккха хӀинца сан хӀара вовшах хаьттина йолу группа бакъдерг дийцича, вай махкахь хӀуъа конкурс хилчи, фестиваль хилчи, тоьлла меттигаш, хьалхара меттигаш йогӀу цӀа а боху, и кхаънаш дохьа кхара суна. Нохчийн Республикан уггаре хазачарех цхьаъ ю Шела-шахьар. Кхузарчу культуран кхачахь заз кхоьхьуш, тахана вай йийцина Ясмина цӀе йолу мехкарийн тоба а ю. Цара дӀалохуш эшаршка ладоьгӀча дегайовхо кхуьу, Ӏаламат доккха хиндерг долуш и тоба хиларх. Зевне аьзнаш а, сцени тӀехь хьанал къахьега онда лаам болуш мехкарий а кхузахь болуш бу, царна чу са а диллина, лаккхара говзалла йолуш хьехархо а кхера йолуш ю. Ткъа лаам а, къинхьегам вовшах ийначохь, даим а беркате тӀаьхье хуьлу, Дала мукъалахь.